Buenas Ziwa, bonjour. Je m'appelle Ayman Hassen, je suis poète tunisien. À la demande de l'ami Liafor, je me permets de vous offrir 4 poèmes écrits en français et qui ont été traduits par l'ami poète roumain Valeriu Stâncu. Tout d'abord, extrait de fragments du déjà-vu présentiel, chronique de la joie ordinaire. Aquilibia, je veux dire, à un doigt de la mer Blanche, dans le nom en français est la terre du milieu. Le blanc dispute au muscat sa part d'ivresse, le bleu à l'espadon sa tendresse. Mais, dit-on, n'est-ce pas que boire et manger, aimer en somme, est source de déraison, mais je veux dire source de vraie guérison? Quoi qu'il en soit, à un doigt de l'ultime guérison, le cœur lourd des raisons de sa jubilation de battre s'arrête, puis aussitôt reprend, non sans engouement, son chemin vers la mort, où il n'y a pas de mort sans vie. Vivant de ne pas mourir est notre raison de vivre. Sans doute avais-tu raison de dire qu'il t'aime mort. Désormais, oui, désormais, il parle à la faveur de ton silence. Des nôtres il était, nôtre était-il, disent-ils. Mais est-ce le vin français, ou l'amour, ou tous deux, petit à petit, tous deux se disputant une place dans ta vie, ou toute ta vie en eut peut-être raison de ton cœur qui, opéré lui-même, a dû sur toi opérer, comme la grâce dans ton âme, elle, imperméable à tout battement désormais. Plus de bruit que de besogne. Refus d'être en oraison, joie d'être, raison de vivre. Un deuxième poème intitulé Archipel. Entre nous, l'isthme se prolonge. La parole qui fut jadis s'est tue. Quelques broussailles te couvrent le visage, quelques toiles te masquent la face. Entre nous se prolonge le strident silence, et la parole qui fut se ramollit. La roche écarlate se dissout, taillée par le vent, la pluie et les vagues. Alors les fluves se faufilent entre le fruit et sa chair. L'isthme se prolonge jusqu'à l'affliction. Je guette le sens dans l'aurore. Entre les rivages éloignés, l'azur accueille les vivants. L'atmosphère inondée se charge de toutes les voix. Alors naît la parole. Le silence n'a pas de place dans l'isthme de mes jours. Lentement, ma mémoire croît, bâtie de paroles, de talismans aux sons aigus des cris des oiseaux d'outre-mer. Je guette le sens dans l'aurore. Enfin, quelques fragments de l'alphabet de l'or bleu. A. Que le ciel pose son masque de jour, que cette impénétrable clarté s'en aille à volo, vienne la nuit, où les mots, grumeaux de larmes, s'abîment dans le blanc des yeux. Bleu de nuit, lumière de l'heure bleue. B. Pénombre dans la pénombre, plaie à vif dans le regard émacié de la lumière. Un lacis de soie panse le corps rembruni de sang. Une main suture les lèvres de la plaie. Peu importe, cette coulée de bleu parlera à ton nom. I. Tu n'as pas les yeux bleus de ton père, ni la lumière aqueuse de ses paupières abaissées, ni les rêves qu'il entrevoit par l'échancrure de sa conscience endormie. Tu n'as pas les yeux bleus de ton père. Tu te maintiens debout. La nuit ne te fait pas perdre pied. Un sillage de parfum embaume ton silence. Les frissons des jets bleus qui hument ta fierté présagent un nouvel âge d'or. Le thym, à tes pieds, interpelle les oliviers en fleurs.
Et enfin, la lettre Z, la dernière lettre de l'alphabet. Maintenant, tout le ciel est en alphabet braille, signes saillants, larmes enceintes de lumière, dont nulle cécité ne peut voiler l'éclat. Maintenant, seul, tu peux réciter ton bréviaire. La nuit gisant dans tes yeux, vois sans regarder. Et de la nuit l'heure bleue couronne l'éveil. Merci beaucoup. À bientôt en Roumanie ou en Tunisie. Pa, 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 pa.